실로 우리의 질고를 지고 Kinsa t'aqayni tarinki chay ujninmantapacha ñawirisaj. Chanta qhepaman Noemiqa Rutta nerqa: Waway, mask'apusunay tiyan uj qosata allinta kawsakunaykipaj. Chay pejpaj sipas kamachisqasninwanchus chajmasman karqanki chay Boozqa ayllunchej kunan ch'isi eraman rispa cebadata wayrachenqa. Qantajrí kay nisqayta ruway: Sumajta mayllarqokuytawan sumaj qhapaj perfumewan jawiykukuy, aswan sumaj p'achaykitataj churaykukuy. Chantá riy eraman. Chaywanpis amapuni rejsichikunkichu Boozqa mikhuyta ujyayta tukunankama. Sumajta qhawanki maypichus puñusqanta, chantaqa chakisnin chayta qhataraspa chayman siriykunki. Chantá paytaj nisonqa imatachus ruwanaykita, nispa nerqa Noemiqa. Chaypacha Rut kuticherqa: Tukuy niwasqaykita ruwasaj, nispa. Jinataj Rutqa eraman rispa Noemipaj tukuy nisqanta ruwarqa. Boozqa mikhuspa ujyaspa sonqonpi mayta kusikorqa. Chaymantataj puñunanpaj siriykaporqa. Era qollu kantupi. Chay qhepantataj Rut ch'insitullamanta rispa chakisninman chayta qhataraspa chayman siriykorqa. Chaypi tutata jinataj Boozqa puñuymanta ujllata rijch'arerqa. Jinapi uj ladoman tiyarikorqa. Chakisnin chawpi uj warmi sirisqata rikuspataj mancharikorqa. Chantá Boozqa taporqa: Pitaj kanki? Nispa. Paytaj kuticherqa: Kamachiyki Rut kaneqa. Qanqa aswan qaylla aylluy kaspa qhespichiwajni kayta atinki. Chayrayku qhatanaykiwan qhataykuriway, nispa. Chantá Boozqa nerqa: Tata Dios bendecisuchun, kunan qan rikurerqanki wañoj qosaykita mana wasanchaj kasqaykita. Qan munasqa qosaykipaj mask'akuway karqa ñoqamanta aswan wayna kajta, wajchatapis chayri qhapajtapis. Jinapis mana chayta ruwarqankichu. Ama manchachikuychu waway, kay llajtapi tukuyña yachanku qan may sumaj warmi kasqaykita. Chayrayku mañawasqaykita ruwasaj. Arí, qaylla aylluyki kani, chaywanpis ñoqamanta aswan qaylla aylluyki kallantaj. Kunan tuta qayllapi qheparikuy. Q'ayataj sichus pay munanqa qaylla ayllu jina ruwananta junt'ayta chayqa ruwachun. Manachus ruwayta munanman chayri, Diospaj ñawpaqenpi niyki ñoqapuni chayta ruwanayta munanqa. Puñullay ari sut'iyakunankama, nispa nerqa Boozqa. Ajinamanta Rut chay tuta puñukorqa Boozpaj jayt'anan chaypi. Q'ayantintaj allin tuta tuta manaraj sut'iyashajtin jatarikorqa, imaraykuchus Booz nisqa mana ni pi yachananchu uj warmi era pataman jamusqanta, nispa. Chantá Booz nillarqataj: Orqhokuy mantaykita, sumajtataj jap'inki, nispa. Jinapi Rut mantanta jap'ishajtin Boozqa cebadata jich'aykorqa 40 kilos kurajta. Chantá q'epirikuchejtinkama Rutqa llajtaman riporqa. Rut wasiman chayajtinkama suegran taporqa: Imaynatataj risorqa waway? Nispa. Ruttaj willarqa imatachus Booz paypaj ruwasqanta. Chantá nillarqataj: Kay cebadatawan qowarqa. Ama ch'usaj maki suegraykiman kutipunkichu, nispa. Chantá Noemí kuticherqa: Kunanqa waway, suyariy imachus kananta. Chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'iyanankama, nispa. Pastor nerqa wakichinaykuta, chantá jina ñoqayku wakicherqayku. Pastor ñawpaj p'unchayta payqa chaypi kicharerqanku chay ceremoniata. Q'ayantinmanpacha palabrata predicay qallarerqayku. Sumajpuni chay karisarqa, karqa askha runas. Chantapis chay escenario sinchi jatun karqa. Uj tercio pasasqanmanta chay escenariomanta mana uyanta qhawariy atinchischu, pero pantalla nejta qhaway atinchis. Pastor qallariyninmantapacha microfonowan jamuspa chantapis puriykacharqa tukuy nejta predicaspa. Chayta uyarispa Chaypi mana allin kasarqayku pastor chimpaykamojtin, pastor chimpaykamojtin sumajpuni karqa. Ñuqa ñawpaj filapi chukuykorqani, pastor chimpamojtintaj askha runas chaypi fotos urqhusarqanku, wakinkunataj pastorwan khuska fotos urqhukusarqanku y ñawpa p'unchaymantapacha pastor kay evangeliota predican. Espíritu Santo llank'arisarqa, ñuqa chayta qhawariy aterqani sunquypipis manchay kallpawanpuni ñawpa p'unchayta ch'isiyayninpi manchaytapuni pastor predicasarqa kay evangeliota, chantapis pastor qankuna yakunkichischu nisqankuta imaynatachus yuyaychananchista kay palabrata ñawirispa paywan khuska ujtawanaj kayku ujtawanaj kayku mana subtitulota churaspa chaytapis yuyaychaspa uj ocasionpi pay nerqa tukuy sayariychis nispa, tusuychis nispa nerqa, tukuy chanta Diosman graciasta qospa kay juchasniykuta pampachasqaykimanta chay chhika runas sayarerqa tusuyta qallarerqanku. Jinamanta chay ratumantapacha pastorqa kay palabrata predicasarqa y ashkha runas kay palabrata uyarispa salvacionta jap'erqanku. Ñuqa mana tukuywanchu tikuni pero campaña ruwaspa chaypi ministros kanku, rectores, viceministros, pastores CLF manta kay runasqa kay palabrata uyarispa ashkha salvacionta taripanku. Sapa p'unchay, sapa paqarin pastor comunión kapurqa phisqa phani paqarinninmantapacha, phisqa khuskaniyuq paqarinninmantapacha, suqta phani khuskaniyuqmanta, qanchis phani khuskaniyuqmantapacha sapa p'unchay iskay tantaykuspa tukuy jamurqanku, chantapis tinkuy munarqanku pastorwan, jinamanta paykunata comunionninku karqa. Chay tiempopi pastorqa q'ayantinpi chaypi rabinowan tinkurqa, chantapis policiaspa foroman rerqa, chay audiencia tiempopi sut'iyayninpi karqa, chaypi ruwarqayku jatun tantayta chaymanta iskay p'unchaymanta mana tukuytapis atisunchu ni khuskallantapis chayrayku iskay tantayta runasman ruwarqayku, chaypi españolta parlasharqanku uj tantaykusqa runas, inglesmantataj iskay kinsa tantaykunas karqa y sapa p'unchay pastorman chimpamuj kanku comunionnin kananpaj, ñuqataj pastorpaj ladonpipuni kasarqani, chayqa mana creenapaj jina karqa. Ministrosqa chaypi askha runa karqa salvación jap'iytawan, salvación jap'iytawan jamuspa ashkha runas evangeliota riqsirqanku, pero salvación jap'iytawan comunionnin karqa pastorwan, pastorqa mana ashkhatachu parlaj pero payqa evangeliotapuni willarisarqa, jatun atiy karqa evangeliopi, mana imapis karqachu mana saqej, paykuna mana tukuyninkuta urqhurqankuchu, palabrata jap'irqanku imaynachus kasqanta kikinta, q'ayantintaj jamorqa uj ministro Lesoto suyumanta, chay Lesotomanta jamorqa uj ministro, chaymantapis jamullantaj uj director, ministra karqa warmi, ministrotaq qhari karqa, paykuna jamurqanku pastortaj evangeliota predicarqa, chanta paykunata waturerqa juchasnin kasqantachus manachus chayta, chay ministrotaj nerqa ari ñuqaypata juchay tiyan nispa, pastortaj watullarqataj directorta qampata juchayki kanchu nispa, ministro juchayuq imayna ñuqa mana juchayuqchu kayman ñuqa juchayuq kani nispa, watejmanta uyarichis nispa watejmanta payqa evangeliota predicasarqa, chanta watullarqataj qan juchayuqchu kanki nispa, pastorqa ninki chayqa mana juchay kanñachu pero jucha ruwaj chay imaynakama kanqa chaymanta nispa watusarqa, t'ukuyniykita ama kasuychu nispa, palabrapi imatataj nin Dios qanqa palabrata qhaway nispa, jinamanta payqa watejmanta evangeliota predicasarqa, chaymanta nisarqa juchayki kanchu nispa, payqa umanta kuykacharqa, T'ukuynin mana jap'iy munarqachu. Chay t'ukuyninta choqaytawan, choqaspa t'ukuyniykichejta qankuna jap'ichis kay palabrata imaynatachus nin kikinta. Hinata evangeliota predicasarqa, ñuqata ladunpi uyarisarqani, mana creenapaq hina karqa. Hinata waturinku Bibliata jap'ispa, pastor chay t'ukuyta, chay runaspata, pastorqa mana paykuna t'ukuyninpichu qhawarisarqa. Payqa nisarqa manchaytapuni imatataq nin palabrapi, imatataq nin palabrapi nispa, hinata pastor predicasarqa, iskaynin salvacionta tariparqanku. Ministrataq waturirqa pastor hinapunichu manachu huchay tiyan nispa, hina nispa nirqa pastor. Qan director imaynamanta t'ukurinki nispa nirqa. Ari ñuqapis palabrata uyarispa mana huchay kañachu nispa, amén. Hinata payqa predicasarqa. Chayrayku comunión kashallarqapuni, ashkha runas, ashkha runaswan pastorpata comunionin karqa, kuraqninmanta runasqa tukuy tukuy yacharqanku salvacionninkumanta. Chaymantapis tiempo faltarqa, pastor pusanmanta risaspa, chaypi huk ministro karqa, chaypi huk qallu tifrari karqa, payqa chiqamanta evangeliota predicasarqanku. Chaymanta chay ministros chaymantapis kuraqmanta runasqa salvacionta tariparqanku. Ñuqa kaypi kasani, ñuqa ashkhata wakichini. Mana entiendenkichischu kanpis, mana chayqa importanchu. Chaymanta pastores CLF manta tukuy pachamanta chay pachaj pusaj pachaj hina hamunku. Y kuraqninmanta paykunaqa kay palabrata uyarispa salvacionta hap'inku. Dios chiqatapuni ñuqa manchay kusisqa kasarqani, ashkha runa chayamun. Chaymanta pastor hinata purikachaspa predicasarqa, manchay kallpawapuni evangeliota predicasarqa, manchay sumaqpuni karqa. Ñuqayku chayta uyarispa manchaytapuni sunquykupi kusisqa kasarqayku. Manchaytapuni evangeliota predicaspa pisimanta pisi runasqa yacharqanku sunqunkupi. Hinamanta chay campamento mundial tukukapun, mana kay dominguchu. Ñawpaq sabadota, ñawpaq dominguta pastorqa hamun, niraq ripusaqtin tukuy qhawaymunanku pastorta napaykurinankupaq sábado p'unchaypi, huk p'unchay hunt'ata pastor tinkun 17 tantaykunas runaswan. Qhawarisqankuna chaypi 17 grupos. Ñuqapis chayta qhawarispa waw nirqani. Chay sumaqmantapuni Dios qhawarichikusarqa. Chay runas hamurqanku manchaytapuni pachakusarqanku, tukuypis nisarqanku huk similla, pastor kunanqa kunankuti huchasniy llimphuchasqaña mayllasqaña, ñuqa chiqan runa kani wiñaypaq wiñayninpaq nispa. Campamento mundialpi evento kaqtin ministros hamunku paykuna napaykurinku. Chantapis ninku tukuy ashkha imasta. Chantapis kun kay ocasionpi paykuna ninku mana huchayuqña kasqankuta. Qankuna chaykita entiendenkichischu? Ministrospis kachunku rectores, chantapis kachunku directores hospitalesmanta. Pastorman chimpaspa, pastor chiqatapuni kunankuti, kunan qan qhawarinki kay huchasniyku pampachasqaña kasqanta nispa, kay evangelio predicasqanmanta nisarqa. Huk pastor Indiamanta karqa, chaypi 100,000 miembrosni karqa iglesianpi. Payqa diciembremanta pacha payqa mañasarqa hamuy Indiaman kay palabrata predicaq nispa pay nisarqa, tukuy kay evangeliota uyarinanku tiyan nispa. Qan hamuqtiyki ashkha runasta tantasaq, hamuy Indiaman nispa. Pastor chayta uyarispa manchay kusisqa kasarqa, ñuqa Indiaman risaq nispa nin. Chantataq sábado pasayta 17 grupos chimpaykusqanku. Pastor Chopun Wong, Sudafricamanta payqa uj grupo hamusqa chaypi pusaj pastores karqa paykuna ukhupi uj kaj qayna wata hamurqa Coreaman salvacionta hap'ispa hina khuska rispa predicaspa chaypi pastores runa masis pusaj ukhu hamurqanku tukuy salvacionta taripanku tukuy ari yaykusqankumanta pacha paykuna manchay kusisqa kasarqanku. Pastor qan kay evangeliota willawayku chayrayku graciasta qoyku nispa kunan hayk'aqtaq Sudafricaman hamunki pastor nispa nisarqanku. Sudafricaman hamunki chayqa ñuqayku tukuy tantaspa kallparikuspa wakichisaqku qan predicanaykipaq Sudafricaman hamuy nispa nisarqanku. Karqa runas chantapis Zimbabwepi chaypi huk pastor karqa qayna wata pastor Zimbabweman rinan karqa Zimbabwepi chay suyuqa manchay pobre chay llaqtapi municipiota kanpis chay llaqtaqa Harare Zimbabwemanta sutikun chaypitaq huk convenio ruwakun chay convenio ruwaytawan chay convenio ruwakun chaymanta chay llank'arinayku tiyawan IYFwan pero kay kutipi phisqa grupos phisqa runas chaypi kachamuwayku Coreaman Zimbabwemanta Coreakaman chaymanqa $15,000 nin suqtapaqqa $30,000 pero convenio tiyan chayqa ayuntamiento nin ruwanankuta chay ayuntamiento chay gastostaqa hunt'anku hinamanta paykuna Coreaman chayamunku paykunaqa decisionta qhipakurqanku chayrayku tarde paykuna chayamunku pero hinapis paykuna salvacionta hap'inku taripanku sábado p'unchaypitaq pastorwan tinku hamunku hawapi kasarqanku chaymatapis hamunku hawapi estudiantes kasallarqankutaq chaymantataq manchay kusisqa kasarqanku manchay kusisqa kasayku salvacionta hap'iyku nispa chaymanta fotos urqhukunku estudiantes hamuy atinkichik nispa ñawpaqman hamuychik nispa estudiantespis yaykuspa chay fotos urqhukurqanku runa masis kay pachapi Dios llank'arin chayqa sumaqmantapuni karisan qankuna runa masis imayna kawsayta imayna fe kawsaytataq apasankichik mana ñuqa yachanichu hukmanta huk imaynatachus tiyasankichikta pero ñuqa kay campamento mundialpi yachani palabrata uyarispa testimoniosta uyarispa sunquypi ñuqa sut'itapuni qhawariyatini ñuqapi kasan runa masis ñuqaqa runaqa huch'iymanta pacha supay imatataq sunqunman churan churan imachus sutikun chay obras llank'anas qhawarisuman coreanosta coreanos ninku ñuqa allin ruwanay tiyan chanta obsesión hina chiqanta paykuna ruway munanku allin ruwanay tiyan nispa kallparikunay tiyan nispa paykunaqa hinata huk mascarata hina churaykukunku obrasninkumanta chayqa watasqas hina kasan ñuqa wataqmanta qhawarikuspa paykunawan ñuqa paykunaman nini guiata hap'ichik Diosmanta nispa pero sunquypiqa mana ñuqachu allin ruwanay tiyan allin kaqtachu ruwanay tiyan chay wataykunastaqa chay wataykunas askha tiempo ñuqapi kasarqa obra niqta Diospaq palabran sunquyman yaykuspa llank'arin evangeliotawan predicanay tiyan evangeliota nispa allin ruwanay tiyan nispa allin predicanay chantapis astawan askha runasta tantanay tiyan nispa chay sunquymanta lluqsin chayqa mana Diospaq obranchu Dios chay sunquniqta mana hayk'apis llank'ayatinchu hinamanta parlaspa chayqa huk muhu hina kasan Diosman imayna muhutaq pay imayna muhutataq pay hap'in maypitaq pay llank'an kay palabra Diospaq manta imaynataq lluqsin chay poqoykunas imaynata lluqsin runaq muhun lluqsin chayqa wañusqa huk tarpun chayqa mana wiñanchu mana wiñan chay imata kan tukuy imata urqhun imapaña urqhunqa tukuy imaña wañusqa nispa chaymanta watiqmanta tarpunqa Askha runas ñuqa jina karqani kanpis uj kay kawsay kay fe kawsay apan chayqa uj tarpun mana Diospaj mujun chayqa urqhunan tiyan mana chaymanta allin poqoychu lluqsin abonotapis churan yakutapis churaykun chantapis kallparikun chay mujuqa mana kawsaynin kanchu mana atinchu wiñayta imaynamantapis ruwachunku chayqa mana Diospatachu nisanku ñuqa allin ruwanay tiyan astawan kallparikunay tiyan qhipantaqa nispa kunan astawan t'ukurinay tiyan imaynatachus ruwanayta nispa kay faltawan nispa jinamanta manchaytapuni ñuqa chay mujuta kawsarichimunani iglesia niqta siervo niqta chay chay mujuqa mana tarpusqachu sunquypi askhas munanku ruwayta chayqa mana allinmantachu kashan imayna mujutataq sunquykichisman churaykichis chay sumaqmanta kashan chantapis kunan kutipi ñuqa jamuni campamento mundialman jamuni chaymantapis uyarini testimoniosta chay muju Diospataqa runamasis wakichikuychis amen ninaykichispaj chay muju Diosmanta jamun chayqa imaynamantapis poqoynin lluqsin amen ñuqaman gustawan imaynatachus palabra uyarinkichis chay chay muju Diospaj churasqan kashan chayqa mana ñuqa allin atiyniyuq kanaychu mana ministerio askha ruwasqaychu chhika tiempollachu mana chayqa imapis qhawananchu tiyan astawan allinninmanta kashan chay mujuqa Diospaj churasqan kashan chayqa wiñanqa chantapis poqoynin lluqsinqa kunan kutipi ñuqa Canaanman rini chaypitaq tantakuyku misioneroswan ministroswan misioneros jamurqanku misioneros sapa suyumanta jamunku testificaj kayqa sumaqmantapuni lluqsirimun uyariyku Africamanta kayta jaqayta uj kuti misionero jamurqa testificaj tatan salvacionta tariparqa jinamanta pay willasawarqayku Kiribasipi chayman kachasqa pay karqa pastornin mana Kiribasiman jamunchu nispa risqa chaypi pastor predicasqa evangeliota chantapis campaña ruwallaykutaq chayman rispa kinsa imasta nisqa nin pastorqa uj colegiota ruway nispa iskaypitaq pastoreswan chay iglesia publicamanta ama maqanakuychu allin sunquwan paykunawan apanakuy nispa kinsapitaq Kiribasipi jallp'asta tariy chaypitaq uj centrota ruway nispa ari pastores ñuqa ruwasaq nispa jinallamanta chay colegio Lincoln qallarirqa colegio qallariqtin uj p'unchay karqa uj tiempo presentanapaq uj runa jamurqa chay presentacionta uyarispa manchayta chay runaqa kusikusqa kay runari nisqa pay pastor kasqa chay Kiribasi llaqtamanta pastor chaypi kapurqa 11,000 miembrosnin Kiribasipi 100,000 yupay runas tiyan y 11qa ashkha runaspuni chay iglesiamanta kanku pastor chayta uyarispa manchayta t'ukurirqa pastori pastortaq chayta uyarispa ujlla sunqunta ruwaspa Coreakama chayamun evangeliota uyarispa payqa salvacionta jap'in pastor Coreaman chayasaqtin nevarisarqa nin pay rit'ita qhawarispa Kiribasipi mana rit'i kanchu nin Chay rit'ita qhawarispa payqa juchayqa llimphuchasqa astawan yuraj kay rit'imanta nispa manchay kusisqa pay kasarqa. Jinata pay Kiribati suyuman kutirerqa, chaypipis presidenteta mask'aj rerqa, presidente, ministro, pastores, jatun pastoresta payqa tantasqa, chaypitaj declaracionta ruwasqa, ñuqakunamantapacha iglesianchisqa Misión Buenas Nuevawan khuska khuska llank'arisunchis nispa. Jinamanta payqa chaypi 11,000 miembrosnin karqa, chaypitaj seminario ruwarqa, misionerota qhawarispa payqa chayqatapuni chaypi yachaqkuna estudiantes nisqa futuro kashan kay pachamanta. Chanta chay misionero profesorman tukuspa paykunaman rimarisarqa, chantapis paykuna salvacionta taripaspa kachasqas karqanku waj lugaresman. Pastortaj nerqa colegio ruway nispa, paytaj colegiota ruwarqa. CLF-tajri jinallamanta CLF-ta ruwarqanku, chantapis jina ruway aterqa. Chaymanta jatun ch'ampa karqa, pastor nerqa jallp'ata rantiy nispa. Pastor Kiribatimantataj nerqa imaynamanta jallp'ata mana jallp'a kanchu nispa pay nisarqa, pastortaj jallp'ata tariy nispa. Chaypi karqa ministerio, payqa manchaytapuni ministerioman rerqa mana jallp'a kanchu, manachu qan riqsinki mana jallp'a kapuwanchischu nispa nerqa chay misioneroqa. Kiribatipi mana perqasnin kanchu nin carcelespi. Imarayku manchay juch'upuni chay suyuqa, preso ayqen kanpis uj p'unchaypi jap'iyta atinku, mana kanchu maynejman ayqenan, chayrayku paykunataqa rato jap'inku, cárcel pata mana kanchu perqasnin. Qankuna chayta qhawariy atinkichischu? Presos llarqhaywan kasaspa paykuna jatun qochaman yaykunku chawllasta jap'iq, chaytataq chayta wayk'unku, chay jallp'a manchay juch'umpuni. Jinamanta misionerota jallp'ata mañasarqa, misioneropis ñawisninwan qhawarispa nerqa mana jallp'a kanchu nispa. Pero imatataq nerqa siervon? Jallp'ata tariy nispa, mask'ay jallp'ata nispa. Y ministeriota chay chhika kutita risqa mask'aj, runa mask'ayqa mana jina karqa. Pero pastor nin, pay chayta uyarispa, payqa risarqa pastor uyarisqanrayku, pero payqa yacharqa mana jallp'a kasqanta. Pero huk p'unchay manifestación lluqsirin chay colegio Lincolnpi, paykuna ruwasqanku huk festivalta, chayman huk ministro chayarqa, chayta qhawarispa manchaytapuni payqa t'ukurispa qhawarirqa. Ñuqa munayman qankunawan khuska llank'ariyta. Payqa ministro, niraj llank'arisaspa ñuqanchiswan, payqa pastor fundador kaypi kasan nispa. Hayk'aqtaq chay kanqa? Pandemiapi Zoomnejta pastor askha comunión karqa askha runaswan chay ratupi, chay tiempo pandemia tiempo karqa. Mana aterqaykuchu tinkuyta paykunawan, pero pastortaq chay runaman predicarqa, kay runataq salvacionta hatariparqa. Ñuqa yanapasqayki huk p'unchayri chay misionero Yun Teyon, chay misionero Yunpaq wasinman rirqa, wasipis juch'iy karqa, chaypitaq nirqa imaynataq qan kay juch'iyniqpi tiyanki, imaynamantataq kan chay colegio Cesorita ruwanki iglesiata. Pero misionero nirqa ruwanay tiyan nispa. Pero jallp'ata mañay ñuqa qanaqtachu parlayman nispa nirqa, ñuqa parlaniña mana quwankuchu, entonces ñuqa risaq nispa nirqa payqa. Ministroqa paypata tiyun kasqa. Kayqa sumaqmantapuni lluqsirin chayqa punchari. Ama llakikuychu payqa tiyuy ñuqa risaq nispa. Chantapis documentosta mañasqa. Kiribatipi kunan ujllakaspa llank'aspa ñuqaykuwan Pero Iglesia Católica mana rikhuytapis atiwaykuchu. Pero chay ministro católico karqa, chay sobrinonri. Ministrotaq nej, ay, tío, kaypi tiyan uj asociación, paykuna llank'anku sumaqmanta, kay suyunejta llank'arinqanku. Imataq chay IYF nispa. Ah, ñuqa riqsini IYFta nirqa. Maypitaq uyarini chayta IYF arí. Ah, payqa uyarisqa. Paypaq wawan, ministroq wawan. Chay ministro hallp'asmanta, infraestructuramanta colegio Cesoripi kasarqa. Chaypiqa 8% chaypi seguroña karqa. Ministrotaq nirqa hallp'ata qunkichu nispa. IYFman qunkichu chay hallp'ata nispa. Chay viceministro piwanchus tinkurqa chayqa, chayqa uj orden ministroqta hallp'ata qunaykichis tiyan nispa IYFman nispa. Hallp'ata quy munarqanku pero mana hallp'achu hallp'a karqachu. Misionerotaq kanchu hallp'a qan munasqaykita chaypi uj hallp'a karqa pay munarqa chaqatapuni ñuqaman chay gustawan chay hallp'a ch'usaq kasan nispa. Pero chay hallp'a ñawpaqtaña uj pastorman qusqanku llank'arinankupaq chay hallp'api. Quykuña payman nispa suyariy uj rato nispa pastorqa nisarqa. Ñuqayku chay hallp'ata qusaqku chayqa qanqa uj watapichu sayarichinki nispa. Tawa watapi mana imatapis ruwankichu chay hallp'ata kutichimuy nispa nirqanku. Chayrayku chay hallp'a chay hallp'a chay hallp'ata qunku chayqa uj watapi llank'arinanku tiyan. Kunan chay ministro mask'aspa leyesta qanqa mana leyta kasunkichu kunan kutichiy chay hallp'ata nispa jinamanta chay hallp'ata kutichirqanku. Y chay chay hallp'atataq misioneroman qurqanku. Mana t'aqllanawaykichikchu tiyan pero graciasta quyku chayrayku. Chay misionero jinaman testificasarqa ñuqa chay testimoniota uyarispa kay fe kawsayqa chay pastoreoqa mana tarpunachu mujunchista kashan. Chay mujuqa mana ñuqanchischu ruwanchis kallparikunchis kanpis chayqa mana chay fe kawsaychu kasan. Fe kawsay kashan Diospaq mujunta tarpuy runamasis reuniones misionerosmanta chaypi sut'imantapuni lluqsirisan. Kunan kan testimonios chaypi Dios llank'arisqa chayta sumaqmanta uyarispa kay misioneros testimonio hina sut'itapuni kaypi Dios siervoq palabran tarpusqa karqa sunqunpi. A veces cargata hina qhawarinchis ñawinchiswan qhawarispa llasata qhawarinchis mana atikunchu nispa. Pero chay ratupi saphinmantapacha urqhunchis ñuqapis nini matikunchu mana atikunqachu sunquypi ñuqapis sunquymanta chayta chuqani. Dios parlawan siervo niqta Dios nin chayqa kay hunt'akunqa tarpusun kayta chayqa kayqa wiñanqa chantapis puquynin kanqa. Imaynapis kachun chaqatapuni kunanqa puquynin lluqsirinqa wiñarispa. Kayman chayrayku wiraquchis kay fe kawsayqa kallparikuspa allin ruwaspa kayqa mana sumaqmantachu kasan. Ñuqa mana ima puquytapis quyta atinichu kunanqa chay muju sunqumanta lluqsin chayqa imaraykutaq imaraykutaq kay mujuqa aychamanta lluqsin. Diosqa mask'anqa paypaq mujunta ñuqaypaq mujuyta ñuqaypaq mujuyta Jesuspaq mujunta churaspa chaymanta puquy lluqsirinqa. Ñuqa chay misioneros tantakunku chaypi qhawarispa chantapis qhawarini kawsayninta imaynatas kawsani chayta suti chaqatapuni ñuqa nini. Ñuqapis CLFmanta parlarini chaqatapuni kay hina kasan. Tukuy ima Señorpata kashan chayqa mana hayk'aqpis fracasanchu. Wakin kuti kharkatinchis kanpis kayqa hinachu kanqa nispa pero tukukuyninpi kayqa ruwakun. Huk kuti pastor Kunan ashkha pastores chimpanku payman, pastor Par chimpan, pastoresta k'amiwarqayku Estados Unidos pastoresta, qankunata mana feyniykichis kanchu, qankuna mana Diospi apoyakunkichischu nispa. Pastor imatataq imamanta rimasawarqayku? Pastoresta CLFman invitayku chayqa hatuchis iglesiamanta paykuna kanku, ñuqayku manchay llasata chayta qhawariyku. Entiendenkichis chayta chiqapunchari? Chay llasa q'ipita hina chayta qhawarispa mana ñuqa kayta ninaychu tiyan, pero chay runasqa chiqatapuni ñuqa chay iglesia punkuta kicharisaq chayqa iglesiata qhawarispa kaywan atini nispa. Uchika menos ñuqamanta mana ñuqanchis chay ñawiwanchu qhawarinanchis tiyan, pero chayqa sunqunchismanta lluqsin. Hinapis pastoresta invitayku, kunanqa pastor nin qan hina ruwanki chayqa Dios yanapasonqa nispa. Chayta qhawarispa kunanqa ama pastoreswan khuska riychischu, qankuna riychis pastoreswan khuska chay cargata qhawarikunki chayqa Señor yanapasonqachis nispa. Hinamanta paykunata mana interesnin kanchu, imarayku allin rishan ministerionpi, iglesianpis hatun, y tukuy imata ruwananku tiyan kanpis iglesianpi, chayman waranqa hina hamunku. CLF reunionninchisqa mana paykuna interes chayman churankuchu, ari ari nispa, chaypi tinkunku, tinkuyku kanpis, ima iman secretariaman apachimuy nispa, hinata paykunata tukuchanku. Pastori ama hinamanta allinllanta ruwaychischu, mana chayqa Diospi apoyakuychis, chantapis pastoreswan tinkuychis, paykunawan khuska apaykachaychis, hinamanta Dios qanta yanapasonqa nispa. Manchaytapuni cargata ñuqayku qhawarisarqayku, chay ratupitaq pastor nirqa hinamanta kunanmanta pacha tifrasunchis, invitasunchis pastoresta, presidentesta denominacionmanta, pastoresta hatun iglesiasmanta, pay chay runaswan tinkusunchis, chaymantapis rirqayku. Chiqatapuni Diosqa sumaqmanta llank'arin. Ajinamanta willarikichis kunan kutipi pastores ukhupi hamunku Coreamanta, may yachanichu qhawasqaykichista News especial nisqa huk pastor sombrerowan hamun, kay pastorqa Nashvillemanta karqa ñuqaykuri. Riku Nashvilleman chay pastor CLFman invitaq, paykunataq pastor Cheo Chon Nueva Yorkmanta, payqa hispanosmanta encargado kashan, y pastortaq rirqa, chaymantapis iglesiaswan tinkuq rin, chaypi huk palabra tiyan pastor nisqan, tinkuy hatuchis iglesiasmanta pastoreswan, kaypitaq mayqintaq kashan hatun kaq iglesia, José Rodríguezpata chay iglesia sinchi hatun karqa, ama riychu chayman nispa pastor chaypi kasan, chay miembrosninpis ruwanku imaynatachus pay munan hinata, hinamanta chay pastorqa, pastor partaq nirqa hatuchis iglesiasman riychis nispa pastoreswan hatuchis iglesiamanta riy tinkuq. Ñuqa chaymanta peso qhawarqani hinapis payqa rirqa, pero kay pastorqa silla de ruedaspi kasarqa, chayta uyarispa qankuna riqsinkichis Estados Unidospi, Latinoamericapi mikhuyqa aychalla, chay mikhuyninkuqa Sudamericapi aychapuni kasan mikhuyninqa arroz, bocadillos, verduras, kinsa kutita paykuna aycha mikhunku sapa p'unchay, saludninku paykunata kanqachu manachu, chay chhikata mikhun cuerponpiri huk unquy lluqsimun. Qankuna riqsinkichischu chay mikhunata chay bendicionmanta nanakun nispa, mana ñuqa hayk'apis chayta mikhuspa unquykurqanichu. Payqa mana puriy atirqachu, silla de ruedaspi kasarqa, payqa nanasarqa. Kunanqa pay mana predicaytapis atinchu kay evangeliota manchay llakiypi kasarqa. Pastor Chocho nisarqa, kay pastorqa Cheqatapuni kapuwanchis llakiykunasninchis. Pastorta suyariy atiwaqchischu kaynata rinqa comunión kapuyta atisunkichis kunanqa uj p'unchay pastorwan khuska rirqa pastor ñuqanejta orawaqchu nispa ñuqa sufrisani kay unquynejta jinamanta orasaq chayqa ñawpata qanqa chay unquyniykimanta thanuyanayki tiyan nispa juchasniykita pampachanaykichis tiyan nispa chanta evangeliota predicarqa cheqapuni kasqanta chayta hap'ispa pastortaq orarqa jinamanta hampisqa kasarqa. Imatataq nirqa? Cheqatapuni kunan saludachirqayku payta payqa silla de ruedas sillapi kasarqa chantapis bastonwan kasarqa y napaykurej risaqtin payqa bastonninta choqarqa. Runa qhawarinanpaq kayta chay winkun chaypi yakuwan hunt'aykucherqa. Kunanqa nirqanku chay gota unquyta thanichisqanta chantapis convicción y salvación kasqanmanta yacharqa. Kunankama ñuqa mana yacharqanichu sumaqmanta chantapis conectakusqa chantapis hamuspa kunan kuti payqa huk sombrerota churaykukurqa sombrerowan payqa parlaq. Payqa sombrero churaykuytawan allinta qhawarikuy munarqa jinapi pay chimpamurqa qayna wata chimpamuy munarqa. Kunanqa ticket pay rantisqa chantapis coronan karqa. Kunan watapi iskaynin wawasninwan hamun warminwan wawasninwan pastores iglesiamanta jóvenes iglesiamanta 20 runas hamunku mana ashkhachu chayqapunchari chayrayku paykuna hamuspa pastor imaynatachus nin cheqatapuni manchay kallpawan kay evangelio predicasqa kasharqa. Warminwan wawasninwan kay palabrata uyarispa salvacionta taripanku. Jinamanta pastores copastores paywan hamurqanku chayqa tukuy runas kaypi kashanku. Chay testimoniota uyarispa manchay sut'itapuni kashan payqa ministeriota ruwasqa huchayuq kasqanmanta. Pastor yachachiwanchis kay redencionmanta chaymantapis kay huchamanta lluqsiyta askha runas payqa takirisarqa himnosta chaypipis pastor nirqa redención redención nispa tukukuqtintaq jinamanta tatanpis huchayuq kasqanta nirqa mana hinalla karqa mana allinchu kaspa nirqa pero mana yacharqanchu imatachus t'akakunanta. Para ñuqa chay miembrosman mana kutirichiyta nichu salvación hap'itawan payqa chay libertadpaq chawpipi kasarqa. Chay chhikata parlan manchaytapuni parlarimunan chantapis pastor iglesianchisqa iglesiayki nispa hayk'achus hamunki atinki chayqa hamuy predicaj kay palabrata predicaj nispa. Chantapis ñuqanchis Diospaq palabran llank'arisan mana ñuqanchischu imatapis ruwanchischu mana chayqa kunan Dios pastorwan khuska rispa ñanta kicharin jinapi chay runas salvacionta taripanku cheqatapuni runas salvacionta taripanku. Chanta pastor Juan Quimpeña hamullarqataq Iglesia de Dios chaymanta chay iglesiamanta kayqa hatun denominación kasan chaypi asesor hina kashan chay denominacionpi chay iglesiaqa mana hatunchu chaypi kasanku 304 pachaj runas, pero chay pastorta tukuy rejsinku. Ñawpajta Dallaspi campañayku karqa, chaypi iglesiata mañakurqayku, mana mañayta munawarqaykuchu, pero chaypi iglesia Diosmanta karqa. Qankuna rejsinkichu pastor Juan Quimpeña? Ari rejsiyku nispa, chanta wajyayku pastorta, qan parlayta atinkichu ñuqaykuwan nispa. Pastor Juan Quimpeñataq nerqa mañaychis nispa, jinaman mañawarqayku, chaypi personalnin kasarqa. Y pastortaq chay iglesiaman rispa askha kutita evangeliota predicaq rin. Uj kuti ñuqa yuyakuniraq kaytaqa, runa masis tiyan uj mendigo, chaypitaq pastor nerqa, chaypi uj wajcha tiyan, chay wajchata mana qolqen kanchu, y runa masintaq ñawpaqenta rin, y chay runa masinta qhawarispa pay riqsispa, chay runa masinqa qhapaq karqa, chantapis chequeta qhelqarpaytawan nin, qankuna t'ukuriychis qhawariychis chaypi askha qolqe waqsqanta. Pastortaq nerqa chay miembrosman, payqa mendiguchu millonariochu kunan nispa, tukuypis nerqanku kunan qhapaq payqa nispa, cheqapuni kayqa, payqa wajcha kasaspa mana mikhuyatirqachu, p'achanpis llik'isqa karqa, pero chay qolqe hap'isqamantapacha payqa millonario kasan. Kunan llarqhaynin kanpis chayqa, chay qolqen kapusqanmantapacha payqa qhapaqña, cheqapuni chari hina kasan. Chayrayku runa masis, qankunaqta kanchu justiciaykichis arichu manachu? Mana kapaykuchu nispa, pero hinapis Jesús chay chhika justiciayuq qankunaman qusonqachis chayqa, qankuna huchay asapaschu kankichis, manañachu huchayuq kankichis, hinallamanta watunku, pero hinallamanta chaypi t'uqyarichinchis sunqunpi chayqa, mana qolqenchis kanchus kanpis, pero uj qhapaq qolqeta quwasun chayqa, chay rato pacha qhapaq kanchis. Jesús justicianta quwan chayqa, chayrayku cheqan runas kanchis. Qankuna cheqancha kankichis? Ari paykuna nerqanku cheqan runas kayku nispa. Bibliapi nin Jesús justicianta quwasqaykuta, arichu manachu? Chay tukukusqanmanta uj pastor chimpamurqa, runa masi ñuqayku kay chhika tiempota kawsayku huchasapas kasqay kayku nispa, pero cheqan runasña kasqayku, cheqanchasqasña. Chayrayku chaymanta chay miembrosnin qhaparirqanku Estados Unidospi iglesias hispanas, imaynatataq niy atiyman kayta, paykuna qhaparinku, a veces kay palabrata predicayku chaypi, chay ladopi paykunaqa chaypi kashan uj grupo, qankuna riqsinkichis chay sonidota imaynatachus ninku amén nispa, ñuqaykutaq niku justos nispa, paykunataq tamborinwan tititi tititi ninku, tukuy imata ruwasanku. Chaypi tiyan uj iglesia chay efectosta churanku, chayta churanku chayqa, y chaypi emoción neqta paykuna ruwanku, chaypi tan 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 nispa ruwasanku. Kallantaq uj grupo iglesias mana tamborwan churankuchu, chayqa sumaqmantapuni kasan, chayqa mana qhawarinapina kasan. Pastori qankuna ukhupi imaraykutaq atiyniykichisman hinalla qankuna ruwankichis atiyniykichismana, qankuna riychis hatuchis iglesiaman, Dios yanapawasunchis, imaraykutaq qankuna qankuna ruwaychis imayqanchus llasa chayta nispa. Chay ashkha pastores salvacionta hap'inku. Ñuqa tukuy imata willayta matiykichischu. Pastor Juan Quimpeña hamurqa, niraq hamuspa payqa kuraqña kanpis uj maqt'a iglesianmanta, chayqatapuni qankuna riqsinkichischu patinesta, uj joven urmarqa y chay patin joven patataq pastor Juan Quimpeña chayman wicharispa chakinta p'akikusqa nispa. Chanta pay hamurqa manchay kusisqa kasarqa. Uj kuti wajyamurqayku pastor, chaypitaq Coreapi campamento mundial karqa, askha pastoresta CLFman apamusarqanku, ari pastor nispa. Ashkha apamunaykichis tiyan, hayk'ata apamunaykichis tiyan? Chunka ashkhachu? Phisqa askha nisunman pachajpis askha, waranqapis askha, ari askhata apasun nispa nerqayku. Ari pachajta apamuy, ujinata kasan askhas chantapis pachaj ni. Allin kanman pachajmanta astawan kananqa, pero ñuqa chayman cargasqa kasharqani. Pastor ticket rantispa jamuspa mana chayqa facilchu kasan. Chantapis pastor chayta parlarin chayqa jina ruwasun nispa. Kunan riy invitaj runasta CLFman rerqayku, chaypi runas nerqanku jamunankuta, qankuna chayta yacharqankichischu? Runas jamunku chayqa entrada pagaj kajkuna kanku, ñuqa qolqemanta parlarisaykichis, ñuqa willasaykichis qolqewan apaykachakusqanmanta, ujnin ari risaj nin, pero uj pastor nin mana riy atisajchu programay tiyan nispa, pero wakin runastaj mana negakuy atinkuchu risaj risaj nisanku qallariyninpi. Wakichiku uyarispa runa ninku jamusaj nispa, chantapis cheqata mana ashkha chayamorqankuchu, jamusaj nejkuna mana jamunkuchu, pikunachus paganku chaykuna jamunku, Coreapipis kikillantaj tukuy ninku risaj riyta munani Coreaman nispa, riyta munani pastor Parwan tinkuj nispa, chaykunaqa mana jamunkuchu, ticket rantejkuna chaykuna chayamunku. Runas ninku jamunankuta pero mana ticket rantinqanku chayqa ma jamunkuchu, qallariyninpi invitayku chayqa paykunaqa jamusaj ninku, pero pastores ukhupi chayta discutispa nerqayku kunanmanta pacha predicaj risun chayqa laptopta apankichis pastori, pastor jamunkichu Coreaman ari risaj nispa, chay ratopi laptopta urqhuspa yanapaychis ticketa rantinanpaj avionmanta, pastoresqa ma internet apaykachay atinkuchu chayrayku ma rantiy atinkuchu, chayrayku pastores laptopninwan rinku jamuychis nispa, risaj risaj, ari qan jamunkichu ari ari ninku, chay rato laptopta urqhuspa qankuna rantinkichischu ticketa paykuna mancharikunku nin qallariyninpi, ñuqa risaj ninku manachu creenki ñuqapi nispa, mana creey atinkichu nispa, mana chayqa ticket chay fecha chayamojtin sapa p'unchay lluqsispayki subin precioqa nispa, ñawpaqta rantinchis chayqa imayna tiyan uj lugar kay jina nispa ninku, wakinkuna pastoresta kuna mana qolqey kanchu ninku, pero qan rantinayki tiyan mana qolqeyki kan chayri ñawpaqta rantiy nispa, uj pastor chay pastorpaj ladunpi. Qankuna riqsinkichischu Pikita? Piki hina pegaykurqa tawa phanipi payqa conseguirqa, imaynataq kay escala China niqta rin, India niqta rinqa nispa, pay chayta qhawarichispa averiguaspa payqa ticket rantirqa. Cheqatapuni pastor pastor wajyamuwarqayku chaypi chay pachaj runas chayamurqanku. Chayqa mana atikuq hina karqa, jinapi runa masis kaypi sumaqmantapuni qhawarikun, chaymanta pacha pachajmanta pachaj chayamunku, uj kuti ruwayku, uj kuti ruwasqaykumanta pacha Diosqa ñanta kicharin. Kayqa kunan ñuqa Coreapi, iglesia Coreapaj mana nisunmanchu orasqayta, mana ñuqa ashkhakutachu orani, iglesia niqta, pastor niqta, evangelio niqta ñuqa orani, pero Corea iglesiarayku mana sino hayk'aqchu orasqanichu, kunan oraspa suyunchis niqta mana comunismoman chayananpaj, kay suyunchispi aqllachunku, imarayku? Pastoresta apamuyku Coreaman, uj poster jamun Coreaman chayqa tifrarin sunqun Coreaman jamuspa, chantapis qhawan imatachus campamento mundial ruwasqaykuta, chantapis pastoreswan tinkun uyarin kay evangeliota, kay wata, qayna wata, Pero uj kaj semanapi campamento mundial kashan, iskay kaj semanapitaq Tellionman rinqanku y chaypitaq mini campamentota hina ruwasaqku, Tellionpi kapuwayku sauna, pastoresri Estados Unidosmanta paykuna maña bañakunkuchu runaspaq ñawpaqenpi, pero saunaman pusasun chayqa paykuna mancharikunku pero manchay kusisqa kashanku. Ah, imayna kan kay hina nispa piletaman yaykuspa q'oñi yakuman paykuna mancharikunku chantapis gustachikunku chay rato pacha. Iskay kaj semanapi astawan huch'iyllata ruwayku evangeliota predicayku chantapis sunqumanta parlariyku hina paykuna Coreamanta kutirinku chayqa khuskanqa pastores iglesianchismanta tukunku. Estados Unidosman rinki chayqa kay sapin iglesianchismantaqa Coreapi kasan paykuna chayta qhawarinku chayqa hinamanta ruwanchis kanpis paykuna manchay kusisqa kashanku salvacionta hap'ispa kayri chiqamanta kananpaq Corea niqta pasananku tiyan pastores CLFmanta chiqatapuni ñuqanchispaq runanchis kayta munanku chayqa CLF Nueva Yorkman rinanku tiyan chantapis Retiro Dallasman chantataq Coreaman hamunanku tiyan kay kinsata ruwaspa pastorninchis hina qhawarinchis paykuna mana pastoresninchischu kanku kanpis pero pastorninchista hina qhawarinchis paykuna Coreaman hamunku ñuqaykuqa qhawarinikuman hina paykunawan parlariyku willayku imaynachus kananta chantapis paykuna mana hamuy atinkuchu sayk'usqa kashanku qhipanta kunan mana qhipanta nispa pero pastor apamuychis nin apamuyku chayqa pastores Corea niqta pasaspa paykuna manchay kusikunku wakin kutipis hamunku Corea niqta wakin kutitaq Hambach niqta rinku chay iglesiapiri piq iglesiantaq ah pastor Oxuparpata ah payqa pastorean kay sumaqmantapuni kasan ah kay maymantataq kasan ah kay iglesia Humbatmanta pastorpaq discipulon kaypi kasan ah Coreamanta iglesia manchay k'achas kanku nispa chantapis ñawisllawan chaymanta sumaq hatunmanta kasan chantapis Estados Unidosman kutirinku kunan qankuna llank'aychis pitaq nispa chaypi takinku CLFpi pastores Coreaman rinku chay pastores paykunaqa ñuqanchiswan khuska kashanku chantapis yanapawanchis ñuqanchisri ñuqanchis ukhullapi kashanchis mana riqsikunakunchischu wak pastoreswan wak iglesiasmanta pero runa masninri iglesias wak iglesiasmanta kanku chantapis predicachiwayku wak iglesiaspi ari wawqi masis chay reunión misionerospi kashaspa kawsayniy ñuqa tikrarini kawsayninta qhawarinaypaq chayqa sut'imantapuni kashan ima ima mujutaq chaypi tarpusqa kashan may chhikatachus kallparikunchis chayqa mana imapis qhawananchu tiyan may chhika yakutataq may chhika abonotataq churana ma chayqa sumaqmantapunichu kashan mana chayqa Jesus niqtachu ñuqa niqtachu ñuqa niqtachu tarpuni nispa runa mas qankunaq ñawpaqaykichispi ñuqa sunquyta willarisqaykichis chayqa askha kutita askha tiempota kallparikuspa kay faltawan hinamanta allinta ruway munanku chayqa chantapis kayqa sumaqmanta lluqsirin ñuqa t'ukurirqani hina kananta ñuqa hina allin apasqayta nispa hinachu kanan tiyan runa masi mana mana hinachu kanan tiyan kay fe kawsay chiqapuni imaynata kashan ah Diospaq palabranta tarpunanchis tiyan Dios ñawpaqanchispi quwanchis siervonta y siervon niqtataq quwanchis kay palabrata hinataq kay tarpuna kashan manchaytapuni gracias quni chayrayku imarayku ah ñuqanchista invitawanchis iglesiapi chantapis predicayku kay palabrata ah chayta qhawaspa pastores manchay t'ukurinku ah imaynata qan chayta entiendey atinki imaynata qan chayta riqsiy chayarqanki tabernáculo iglesiaqa kunan ah runa masislla qhasi runaslla mana atikunkuchu pastoresta parlarispa paykuna manchay t'ukurinku imaynata qan yachanki ah Dios quwanchis siervonta chiqatapuni kay hina kashan kay palabrata entiendey atinanchispaq quwanchis siervonta kay palabrata mas riqsiy atinchischu pero kay palabra niqta sunqunchis hunt'akun mayqin iglesiamanpis rinchis chayqa Tiyan chaypi pastores, kay palabrawan rinchis chayqa tukuy kusikunku ñuqanchisnejta, tukuy chaypi churawanchis, chayta qhawariy atinchis Dios sonqonchispi mana chay muju qankunajtachu, mana chaytachu mask'asan, mana chayqa Dios palabranta mujunta mask'asan. Kunan ñuqanchis ñawirinchis Rut 15 t'aqayninpi. Kaypi imatataq nin Rut? Payqa Moabita, chiqatapuni Israelmanta runas, judíos, paykunaqa conservadores kanku, pero gentilesri tiyan uj palabra léxico nisqa, chay léxico nin gentil nispa, chay vocablomanta jamun. Paykunaqa t'aqanku runastaqa, gentiltaqa waj ladoman churanku, chantapis humillanku, paykunata palabran tiyan, paykuna llajta ajllasqa kanku, pero Rutqa Moabita, paypaj qosan wañorqa, payqa viudapi tukun. Chiqatapuni Rutqa ñuqanchis qhawarinchis aychanta chayqa, ñuqanchis futurunta Rutpata qhawarispa, Moab paypaj suyun, pero payqa viuda sutiwan rin chayqa Israelman, chaypi atinmanchu ima kawsaynin kanan, mana atikuspa hinachu chayqa, pero tukukuyninpi Rutqa tukun Boozpaj warminpi tukun, jinamanta kawsayninta tarin, manchay bendecisqa kashan chayrayku. Imaynamanta? Noemipaj guian jap'ispa, chiqapuni chayri? Ñuqa chiqatapuni qhawarini, manchaytapuni qhawarini Rutta, nichus chay Noemi guianman karqa chayqa, paypata karqa wawan, nichus Noemipaj guian karqa chayqa, mana Rut atinmanchu karqa kayta conseguiyta. Chiqatapuni ñuqapis mana sumaq riqsinichu, runa winkusqa kasan, kay runaj chakisninpi pay winkusqa kashan, chaypi qankuna qhawariychis, chakinta aysarinqa chayqa, payqa llanqhaykurinqa, pero kayqa mana hina kashan, pero Bibliata qhawarispa phisqa chiqllayninpi nin. Chaypacha Rut kuticherqa, tukuy niwasqaykita ruwasaj nispa. Kayqa kay sonqo, kay sonqonejta Rut bendecisqa kasan. Niwasqaykiqa mana allinchu kaspa hinan kanman, hina payqa cargasqa kanan karqa, imayna ruwasaj, p'enqakusajcha nispa payqa hinatacha ninan. Pero chiqatapuni imataq Rutta bendicen, kay sonqonejta payqa bendición tarin. Hinataq Rut chaypacha Rut kuticherqa, tukuy niwasqaykita ruwasaj nispa. Kay palabrata uyarispa payqa chakisniman winkuykurqa. Chanta imataq karqa? Booz, Booz ruwan, Boozri chiqatapuni payqa manchay watuy kacharqa, Boozpis interesasqa kaspa hinasarqa Rutpi. Booz yacharqa iskay kaq lugarpi kasqanta, pero Booz umanpi imaynatachus allinyachinanta manchay t'ukurerqa. Chayqa Rut chay Noemipaj mamanpaj rimayninta uyarispa chakinpi kasarqa. Sumaqmantapuni kay palabra kasan kikin kawsayninchina, payqa imata ruwarqa, chakin uraman chay payqa rirqa winkuq. Kunan Booz jap'in permisuta, chantapis kasarakun, chantapis wawasnin tiyan, ñuqanchis cargata qhawarinchis, pero imatataq nin siervo? Kay palabraneta qallaykunchis, chay ratumantapacha Dios llank'ayta qallarin. Pastorespaj sonqosninqa cambianmanchu palabrasta churaspa, ñuqanchis allin ruwasqanchis niqta paykunaqa t'ukuyninta mana tifranqankuchu. Diosqa sonqonta tifrarpayan tukuy paykunaqta. Atlantapi qallariku Celefeta, chaypi karqa pastores hatuchis iglesiasmanta, paykuna Paykunawan discutej kayku chantapis chantapis ajllasunchis paykunata asesores CLF Estados Unidosmanta nispa chantapis paykuna ajllasqa karqanku chaypacha tukurqayku placasta qospa declaracionta qospa placasta qospa paykunawan khuska almorzarqayku chantapis tukuy nisarqanku kayqa uj honor nispa pastor Pachi kay k'acha lugarmanta nispa pero ujtaj nerqa pastor nerqa pastor imaynamanta qan entiendenki jinata palabra ñuqa ñawirini kanpis mana entiendey atinichu kay palabrata mayqenta kasan kayta ñawirinapaj nispa tiyan pastores yachaqajkuna imaynatachus ruwanankuta chaykunata invitaspa chay ocasionpi tiyallantaj pastores pay ñuqanchik chayta waturispa eventoman jamunanpaj nispa tiyan pastores jamojkuna Dios cambiasqa tukuy imata Dios tukuy kayta bendecisqa Rutri Rutqa imaynatachus suegran nerqa kikinta ruwarqa chakinnejta pay yaykorqa Booz llank'ayta qallarerqa Rutpaj kawsaynin cambiarqa mana aterqachu cheqatapuni mana sino wawan kay wawata rejsiy aterqachu pero Jesuspaj descendencianta ñuqanchik kaypi kasanchik Dios munan kay fe kawsayta apananchista t'ukuyniywan atiyniywan mana jinachu kasan mana chayqa siervoj rimayninnejta pesopis cargayojpis kachun jinamanta ñuqan thaskirinki chayqa ñuqa llank'arisaj ñuqa kay palabrata junt'asaj jinata parlasawanchis runa masis kay palabraqa qankunaj sonqoykichispi ñuqa munayman yuyarikunaykichista qankunajta mana jap'inaykichischu tiyan mana chayqa Diospaj sonqon qankunaman k'askananta Diospaj atiynin qhawarikuchun kawsayninchispi chantapis llank'arikuchun chantapis qhawariyta atisunman kunan ñuqa orasaj Tata Dios graciasta qoyku kunan kunan paqarin kay domingo paqarinpi kay palabrata willarispa manchay pacha qoyku chantapis kay palabrata compartiyku testimonio campamento mundialmanta chayta manchaytapuni munayninta jap'irispa qan Señor qan llank'arinki ñuqaykupi qan kawsasqa kasanki t'ukuyniykuman jina ama jinachu kanan tiyan mana chayqa ajllayta munayku rimayniykita siervoyki nejta uyarispa jinamanta qanqa tukuy kallpawan llank'arinki y chay k'acha kawsay munayku saqenawaykuta Señor wawas munasqa wawasniykichis munasqa wawasniykita kaypi kasanku chayta qan saqey graciaykita apakapuy nanayninta chantapis gozota qoy chayrayku graciasta qospa sonqoy sonqonku paykunata junt'achu Señorpaj sutin Señor Jesuspaj sutinpi orayku amén.